Hola, en el vídeo de hoy vamos a hablar un poco de cómo describimos el tiempo en español. Es muy fácil, solo necesitamos utilizar un verbo. So, when we want to describe the weather in Spanish, we only use the third person of the singular of this verb. Hace calor, hace frío, hace buen tiempo, hace mal tiempo. So, if you look at the picture, you see like the beach, good weather, nice weather. I want to go out. So we say, hace calor. It's hot. Oh, it's good weather. Hace buen tiempo. To describe the weather outside is good. Oh, hace sol. Also, you can say it's sunny. Hace sol. So we always use hace, hace, hace. Siempre utilizamos hace. Hace calor, hace buen tiempo, hace sol. Oh, pero por el otro lado, ves la imagen. Hace mal tiempo. It's bad weather. The weather is bad, so we use hace lluvia. It's raining o hace mal tiempo. Bad weather. So, hace, remember, siempre utilizamos hace to describe the weather in Spanish. So, hacer, it's the infinitive. Hacer es infinitivo. So, you can see the conjugation. Yo hago, tú haces, él hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis, y ellos hacen. So, we pick up the third person of the singular to describe the weather. Always. Siempre utilizamos la tercera persona del singular para describir el tiempo en español. Hace calor, hace frío, hace buen tiempo, hace mal tiempo, hace lluvia o hace sol.